ilegales, ¿ok? Recordemos que esto se ha hecho a comienzo de semana, a la madrugada, por eso lo nomina Bautista, pero Bautista ya está, obviamente es líder, ya es otra historia, ¿no? Sí le ponen los votos a Flor porque dice queremos que los nuevos se vayan yendo. Hablando de Furia, vamos a ver a su... ¿Qué es Mauro? ¿Su novio? A ver, ¿qué es Alan? Flor, ¿qué es? Su chico, Bueno, tienen alta onda entre ellos. El tema con Mauro es que ronca. Ronca power, mirá. ¿Vos roncás mucho? En realidad porque... No, la que ronca es Emma, ¿vos roncás? Emma ronca, yo ronca. Emma ronca. Emma y yo. No, ¿sabés lo que ronco yo, flaco? Pero él ronca siempre o de a ratos. No, ronca, boludo. Yo no es como dormí un un carajo. tractor. Pero a vos te No, molesta. respira para adentro, tipo, es como que es muy Yo no dormí profundo. una mierda. ¿Vos sabés lo que ronco en mi casa? Un par de veces acá me tiraron un par de almohadones, me parece. Piñas vienen, los muchachos se entretienen. Piñas van, piñas vienen, los muchachos se entretienen. ¿Quién ronca así, boludo? Ay, Dios. Me pongo el algodón en las orejas, papá. Para poder dormir, no puedo viajar tampoco. ¿Por qué? No sé, no voy a hacer. Qué horror, porque no dormís. Cuando alguien ronca no puedes dormir. Vamos a entrar nuevamente en la casa porque Mauro va a ir al confesionario y yo. Él también, vamos. No hace nada. No, es que... Vení bastante, yo un bodrole. Ya, te atreviste un bodrule. Y cuando estás como... Ahí. Vení bastante. Atención, por favor. Mauro, al confesionario. Muchas Dale, gracias. Mauro. No hace nada. Bueno, primero que nada agradecer a todos mis amigos, toda mi familia, a toda mi gente que me apoya siempre. Ojalá estén orgullosos de mí. Y después también agradecer a Mercado Libre por la ropa, que después de tantos años de trabajar con Mercado Libre, era hora, viejo. Muy bien.